Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ ve awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ, July ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 13 ka nehˉ 1 te leh 4. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma leh yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw lo k'ai ve yoˬ. Lawˇtaˍ htawˇ yawˇ geh k'ai ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ lehˬ paw sha jaˇ peuˬ. Yawˇ geh ciˇ caˬ hk'a biˇ cawˬ leh, hpu shi maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, oˇ kaˬ lo k'awꞈ tu leh ponˬ laˬ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ kuiˬ te jaw ve chehˇ kuiˬ leh, yawˇ aˉ po k'o te chehˇ taˉ jaw ve Beˍteˍlaˆ venˇ leh Aˍiˆ venˇ awˬ kaˬ lo ca k'awꞈ chehˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Bon g'a ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw mawˇ hkawˇ tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve, mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve k'oˆ ve lehˬ, choꞈ tawˆ leh choꞈ kaˬ lo ceh peuˬ k'ai ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ceh paw la keuˆ la leh hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ceh peuˬ k'ai ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ma chaw teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, teˇ hk'aˆ maˇ pa k'o chaw uiˍ maˇ hpehꞈ. Nawˬ chi teˇ hk'aˆ ceh tiˉ chehˇ ve ceh ceh k'o nawˬ hk'aˆ sheh maˇ g'a te kaꞈ, awˬ nu teˇ hk'aˆ nawˬ k'awꞈ k'ai ve k'o oˇ kaˬ lo nawˬ hk'aˆ sheh hpehꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ awˬ hawˉ teˇ taw lo cawˬ ve haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai ve awˬ hk'aw lo kanˉ ca te leh hpu shi ca ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw teˇ hpaˍ k'o, Singapore, Malaysia, Korea, Japan htaꞈ tanˬ leh miˬguiˬ awˬ k'aw jeˇ teˇ taw lo cawˬ ve Dubai awˬ suhˍ, UAE mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw suh k'ai ve hk'e le teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ lo cawˬ ve America teˇ hpaˍ lo k'ai ve cawˬ ve hk'a shuˍ, Europe mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ lo k'ai leh kanˉ ca te ve awˬ hk'aw lo hpu shi ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw shu mvuhˇ shu miˬ lo k'ai leh kanˉ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ca g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ lo feu laˇ k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo yehˬ te chehˇ g'a ve, kaˇ vuiˬ ciˇ g'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ ngaˬ hui ve yehˬ aꞈ maˇ hpaˆ taˍ leh awˬ baˬ mvuhˇmiˬ maˇ k'ai k'o-e, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a-oˬ hehˉ laˇ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo dawꞈ taˍ ve Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Japan lo k'ai ve laˇ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve laˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh yawˇ hui k'o kaꞈ seꞈ k'oˆ ve naˉ, tiꞈ caˇ hk'a caˇ ve, laiˉ ceuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ceh tiˉ chehˇ-a k'o, uiˍ la hk'aˇ maˇ mawˬ, mvuh la hk'aˇ maˇ mawˬ, g'a caˇ g'a dawˬ hk'aˇ maˇ mawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw g'a pa ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ g'a hk'aiˍ ve yoˬ. Mvuhˬ tawˆ leh mvuhˬ kuiˇ ve hk'e teˇ kaˬ ceh tiˉ chehˇ leh maˇ hpehꞈ. Uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, awˬ ti g'a teˇ kaˬ lo g'a tawˆ-e ve yoˬ. Teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve chaw chehˇ daꞈ jaˇ ve, chehˇ pyawˬ jaˇ ve chi ve htaꞈ comfort tehꞈ k'oˆ ve le. Comfort k'oˆ ve chi chehˇ pyawˬ jaˇ ve, chehˇ daꞈ jaˇ ve, maˇ hk'ehꞈ gaˇ ve, maˇ pa gaˇ ve, maˇ k'ai gaˇ ve, chi hk'e ceh g'a caˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve, chi hk'e ceh g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma sha-oˬ ve, chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve chaw k'o, mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˇ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu k'ai maˇ gaˬ, choˬ kaˬ lo ceh keuˆ leh choˬ kaˬ lo ceh peuˬ k'ai ve. Oˇ ve hk'a shuˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'ai leh, uiˍ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ te ve k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ k'awꞈ te cawˇ ve. Ngaˬ hui ma chaw ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Suh gaˇ ve laˇ k'awˇ paˆ k'oˆ ve, chi teˇ heh puiˉ hk'aw chehˇ-a ve yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, oˇ teˇ heh puiˉ hk'aw yawˇ k'awꞈ pa k'ai-a k'o, oˇ kaˬ lo yawˇ g'a suh ve naˉ, te chi teˇ caˇ tawˇ pyaˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. A shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo ceh tiˉ chehˇ k'o, uiˍ la mvuh la maˇ g'a law tehꞈ dawˇ leh, leh awˬ pa e geh hk'a cawˬ ve, awˉ k'aꞈ nuˇ hk'a cawˬ ve, miˬguiˬ ti mi hk'a cawˬ ve, hk'a peu-eˬ hawˇ g'a k'o hawˇ, maˇ hawˇ g'a k'o ca chiˇ ca ngaˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai leh, kanˉ ca k'awꞈ te kaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ k'awꞈ te k'o, oˇ kaˬ lo maˇ te cawˇ-e ve pa taw, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ve, hpu maˇ g'a-e ve mehˆ k'o, shu heˍ caˇ piˇ ve teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ hkanˍ leh, haˍ hk'oˆ haˍ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ ti htaꞈ maˇ peˍ maˇ pa leh teˇ kaˬ tiˉ chehˇ ve tiˉ k'o, uiˍ la mvuh la tuˬ ve haˍ jaˇ ve chaw, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, uiˍ la mvuh la mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai ve yoˬ. Paw la sha la gaˇ k'o, paw la sha la ve mvuhˇmiˬ awˬ g'a k'ai ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ yawˇ kuˬ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ teh haˉ taˉ-oˆ. Nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ nyi kaꞈ teh haˉ taˉ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo laˬ-oˬ tehꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ 75 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ. Chi pa taw 75 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hk'a dehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ piˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ lehˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ teh haˉ ve yoˬ. Chaw ceuˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teh haˉ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ ve ceˇ. Chehˇ ti kaꞈ hk'a dehꞈ zuhˆ maˇ paw sheˍ kaꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a k'awꞈ hpuˇ ve pa taw, hk'awꞈ g'a k'awꞈ hpaw e le k'o, awˬ paˇ lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ lonˉ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ hpaw e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ ma hk'aˬ maw maw chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ ve awˬ miˇ ma Saˍraˇ, Saˍrehˇ chi awˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˬ miˇ ma heuˆ gaˇ k'o, yawˇ a tiˉ pehˍ la dawˇ leh yawˇ heˍ hto a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo naˬ beuˬ lonˉ k'awꞈ gaˬ la leh, Saˍrehˇ chi Aˍbraˍhanˍ miˇ ma tehꞈ g'a k'awꞈ shiˍ htaˇ, jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ hk'aw tawˆ k'ai tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, paw sha jaˇ peuˬ ceˇ, paˍ caˍ ma hk'a biˇ cawˬ la ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'aˬ maw maw chehˇ naˍ teˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ hpaw e htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ, paw sha ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi bon g'a gaˇ k'o, bon g'a ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ-a ve, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ na leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ tawˆ la ve hk'a shuˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ lehˬ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon g'a ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ k'ai cawˇ ve le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon maˇ piˇ laˇ g'a ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon maˇ piˇ laˇ g'a ve chehˇ kuiˬ lo tawˆ la tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ ve chaw ngaˬ k'awꞈ naꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hkeu ve chaw k'o ngaˬ hkeu tuˬ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ cuˇ leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haˆ tawˆ la, nawˬ ve mvuhˇmiˬ tawˆ la, nawˬ ve chaw ceuˬ teh haˉ taˆ, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai k'oˆ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ g'a teh taˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ yawˇ geh teˇ geh awˬ chawˇ te taˍ ve Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la leh, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ, Sawˉluꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo Yawˇnaˍtanˍ ve yaˇ paˍ Meˍfiˆboˍshehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ law. Meˍfiˆboˍshehˆ chaw chi hteˇ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ hpaw-e htaˇ hpehˇ ce pa taw hkui k'awꞈ e leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve Meˍfiˆboˍshehˆ htaꞈ Sawˉluꞈ ve awˬ ceˬ paˍ Ziˇbaˆ haꞈ shaˉ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw leh Lawˇdeˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Lawˇdeˍbaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi ve a, goˇ choˆ jaˇ ve chehˇ kuiˬ maˇ heˆ k'o awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve chehˇ kuiˬ ceˇ. Jawˇmawˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw, jawˇmawˇ tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ kawˆ leh ca hpaw vaꞈ ve chehˇ kuiˬ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e yoˬ. Awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ ve chehˇ kuiˬ, goˇ choˆ jaˇ ve chehˇ kuiˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ hk'oˆ tuꞈ hk'oˆ tuꞈ, oˇ kaˬ lo Meˍfiˆboˍshehˆ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Kawˆ ve pa taw g'a hpaw vaꞈ ve hk'oˆ, hpaw vaꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kuˬ yuˬ leh, nawˬ puˍ Sawˉluꞈ ve miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve, nawˬ pa ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ haꞈ laˇ tuˬ ve, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh teˇ nyi le hawˉ yehˬ hk'aw lo g'a mui caˇ tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ geh teˇ geh g'a mui caˇ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ ve awˬ puˍ Sawˉluꞈ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Lawˇdeˍbaˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ chi htaꞈ Meˍfiˆboˍshehˆ maˇ tawˆ la leh maˇ hpehꞈ, oˇ kaˬ lo tawˆ la leh awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve Daˍviˆ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, muiˬ shuˍ vaˇ shuˍ g'a leh caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ chehˇ laˇ. Ceˇ caˬ hu caˇ ve hpuˇ la maˇ la leh g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ laˇ. Muiˬ caˇ ve k'oˆ leh caˇ maˇ lawꞈ ve hk'e kaꞈ chi hk'e te hkanˍ chehˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve k'oˆ leh kaꞈ, vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ le, vaꞈ shaˍ nuˇ shaˍ g'aˆ shaˍ kaꞈ maˇ g'a caˇ cehˇ, ceˇ awˬ ceˇ hu caˇ ve ceˇ, shaˍ awˬ maˇ g'a caˇ cehˇ te leh meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e k'awꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ tuˬ loˍ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpu shi mawˇ jeˬ leh uiˍ la mvuh la ve k'oˆ ve chi, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ ha k'aˉ heh puiˉ hk'aw lo maˇ cawˬ. Uiˍ la mvuh la ve leh hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, meuˇ hk'aw to hk'aw chaw hpawnˬ hpoˆ kuiˬ lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hpu lehˬ heh puiˉ hk'aw lo maˇ cawˬ, chaw geh ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hpu ca gaˇ k'o chaw geh g'a ca ve yoˬ. Kanˉ k'oˆ ve kaꞈ heh puiˉ hk'aw lo maˇ cawˬ, kanˉ te gaˇ k'o, venˇ hk'aw lo chaw maˇ kuiˬ lo g'a hpoˆ la leh oˇ kaˬ lo kanˉ g'a te ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la gaˇ k'o, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˉ hk'e ceh te chehˇ leh uiˍ la maˇ g'a. G'a tawˆ la leh shu geh lo k'ai leh shu geh chehˇ leh oˇ kaˬ lo shu law henˇ leh shu hk'e le nyi leh kanˉ te htaˇ shu hk'e le hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ yaˇ mawˇ chaweh taˇ kawꞈ leh awˬ yanˇ ponˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˉ ve hk'e yoˬ, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ lo ceh paw la keuˆ la leh venˇ hk'aw lo kaꞈ maˇ gaˬ jaw. Liꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ keu keu peu peu ceh veuꞈ jaw leh hk'e te chehˇ leh leh k'ai ve, chaw hk'aˬ ma ma hk'aˬ ma ma ca cawˬ naˍ maˇ shiˍ. Oˇ hk'e ve pa taw ngaˬ hui Laˇ hoˍ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ uiˍ la g'a ve, chi pa taw tawˆ la-oˬ le. Haˍ g'awˇ ve ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo tawˆ leh kanˉ te cuˇ yiˍ ceh. Haˍ g'awˇ ve htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ k'ai kanˉ te-o ca-o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ baˬ lo maˇ tawˆ leh maˇ k'ai ve ceh ceh, awˬ bon k'oˆ ve maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo awˬ bon g'a i ve htaꞈ pa taw yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ chi maˇ heˆ, caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ. Chi teˇ ha pa g'a ve, chi teˇ ha pa taˇ k'oˆ sheˍ, teˇ shehˆ kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve kaꞈ, kanˉ chi a baˬ maˇ taˍ leh choˬ kaˬ lo ceh tiˉ hkanˍ te chehˇ ve yoˬ law k'o kaꞈ, meuꞈ kuˇ kaˆ kuˇ g'a te chehˇ ve yoˬ. Caˇ maˇ lawꞈ, dawˬ maˇ lawꞈ, yehˇ maˇ lawꞈ leh, meuꞈ kuˇ kaˆ kuˇ jeˬ cha vaˇ cha leh te chehˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ, kanˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh ceh tuˍ keu chehˇ tuˬ le. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Teh taˉ-oˆ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ aꞈ. Nawˬ ve chaw ceuˬ awˬ ceuˬ hk'a kaꞈ teh taˉ-oˆ, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo tawˆ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ pyawˬ jaˇ tehꞈ dawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ teh taˉ leh, daꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ htaꞈ ngaˬ hui k'ai htaˇ, uiˍ la mvuh la ve, paw ve sha ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ gaˬ la hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, mvuhˬ tawˆ mvuhˬ kuiˉ ve hk'e ceh tiˉ te chehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ. A shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ teh taˉ leh uiˍ la mvuh la tuˬ coˇ caˇ gaˇ ve chaw k'o, uiˍ kuiˬ mvuh kuiˬ lo laˬ-oꞈ. Cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ ve k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ geh g'a k'ai ve yoˬ. Hpu shi heuˆ gaˇ ve k'o, hpu shi cawˬ paˍ geh kanˉ g'a ca te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve chi a htoꞈ ma ve le. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ gaˇ ve chaw laˇ. Oˇ hk'e k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ geh k'ai-oˬ, nawˬ chehˇ kuiˬ tiˉ taˇ chehˇ. Hpu shi paw sha gaˇ ve laˇ, hpu shi cawˬ kuiˬ lo k'ai leh kanˉ te-oˬ. Nawˬ chehˇ kuiˬ lo hpu shi ca maˇ g'a. Chi hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo baˬ taˉ leh awˬ bon maˇ cawˬ kuiˬ lo teh taˉ leh awˬ bon cawˬ kuiˬ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ lehˬ hk'aw kaˬ lo gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ a ve, G'uiˬsha chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ a ve chi ka tiꞈ chi ve htaꞈ Aˍbraˍhanˍ vawˆ ciˇ taˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hpaw chehˇ ve hk'aˬ maw maw naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˇ kaˬ lo k'awꞈ la htaˇ yawˇ paw sha jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, chehˇ ve maˇ k'oˆ, k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ lo te leh awˬ baˬ ve shu mvuhˇ shiˍ miˬ lo ngaˬ hui gaˬ e htaˇ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ-oˬ. Lehˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'o, Kaoˍliˇ, Koˇriˇyaˇ hkawˇ, Kaoˍliˇ hkawˇ nawˬ hui g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Japan mvuhˇmiˬ lo k'ai k'o, Japan hkawˇ ceh tiˉ nawˬ hui g'a yaw tuˬ ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'o, Kaˇlaˇ hkawˇ tiˉ g'a yaw tuˬ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo kaꞈ ngaˬ hui gaˬ e tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ kaˬ lo gaˬ e kaꞈ yaꞈ piˇ G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ k'oˆ gaˇ ve le. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ e ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu Baˍbuˍlonˍ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi maˇ ma ve awˬ hk'aw lo chaw chi ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha hkawˇ nawˇ ve pa taw, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ teˇ maˇ heˆ, uiˍ ve aˉ yanˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a taˍ ve awˬ lawn Daˍviˆ leh Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ leh shu mvuhˇ shu miˬ awˬ gaˬ kaꞈ maˇ te le. Shu mvuhˇ shu miˬ awˬ gaˬ shaˉ hoꞈ taˇ oˉ k'oˍ pui k'oˆ kaꞈ yawˇ hui maˇ pui. G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ kaꞈ hk'awꞈ kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve pa taw yawˇ uiˍ la mvuh la ve hk'e yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, paw la sha la tuˬ awˬ pon awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ lo tawˆ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ. G'uiˬsha htaꞈ taˇ leunˇ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'aw lo chehˇ htaˇ bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ ve hk'e, meuˇ hk'aw to hk'aw lo gaˬ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ piˇ. A shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a shuˍ shu mvuhˇ shu miˬ G'uiˬsha maˇ ca ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 12 te 24 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la ve, Iˉcaˆ kaꞈ awˬ pa hk'e le Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ hpawˇ taˇ hpaw-e. Piˇliˇtiˆ chaw hui chehˇ ve Geˍraˆ hpawˇ lo hpaw-e tehꞈ k'oˆ leh, Geˍraˆ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw-e ve, oˇ kaˬ lo kaꞈ awˬ pa htaˇ hk'e le yoˬ. Oˇ kaˬ lo cawˬ ve Aˍbiˇmaˍlehˆ jawˇmawˇ chi Iˉcaˆ ve awˬ miˇ ma Reˍbeˍkaˍ nyi k'o daꞈ leh heuˆ gaˇ ve, Yawˇ ve awˬ nyi ma k'oˆ leh heˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉcaˆ leh Reˍbeˍkaˆ teˇ geh chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, Aˍbiˇmaˍnehˆ chi k'oˆ piˇ htaꞈ maˇ taw heˍ ve le. Ngaˬ hui chaw venˇbaˆ te piˇ te ve laˇ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo Iˉcaˆ geh leh Aˍbiˇmaˍlehˆ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te ve hk'e le, Iˉcaˆ kaꞈ k'awꞈ muiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, 100 pun awˬ bon g'a ve ceˇ. G'aˇ hteꞈ paw sha la ve iˉ kaˆ naˬ bawehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ duˇ liˇ kaˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Paw sha la ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a leh k'ai ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo paw sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ Iˉcaˆ kaꞈ g'a taˉ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ a leh k'ai htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 3 ka naˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va-oˬ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ. Oˇ hk'e te k'o, nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, hk'aw k'ai leh hk'aw kanˉ ca te kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, awˬ bon 100 pun g'a hpehꞈ ve law tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la htaˇ, tuˉ tanˇ kuiˬ te leh G'uiˬsha htaꞈ ca ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ co-e htaˇ awˬ bon yehˬ maˇ cawˬ, awˬ bon yaˇ kaꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ yawˇ ceh tiˉ shiˍ ve k'o, G'uiˬsha naꞈ uˉ te gaˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te le, yawˇ tuˉ tanˇ kuiˬ te leh tuˉ tanˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ te ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'aw k'ai kaꞈ bon yehˬ cawˬ ve, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve, chi pa taw hk'aw kaˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ hk'e te k'o, uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Tawˇ naˉ lehˬ 16 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Aˬ htoꞈ ma kanˉ te kaꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aw kaˬ lo gaˬ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ yaꞈ shehˆ Aˍbraˍhanˍ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ k'awꞈ k'awꞈ la leh teˇ pawˆ yawˇ chehˇ taˉ kuiˬ lo k'awꞈ Beˍteˍlaˆ leh Aˍiˆ venˇ awˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw tuˉ tanˇ kuiˬ k'awꞈ te leh G'uiˬsha htaꞈ bon k'awꞈ lawˬ ve k'oˆ ve, hk'aw gaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ca ve Aˍbraˍhanˍ chi, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ca lo Aˍbraˍhanˍ lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve chehˇ kuiˬ lo tawˆ la leh, awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ g'a k'o G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve chehˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ g'a k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ bon g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve kanˉ htaꞈ taˇ te loˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ taˇ chehˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui chehˇ-a veuˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, bon g'a ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˉ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ ve pa taw awˬ bon g'a taˉ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo ceh tiˉ chehˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha maˍ laˇ sheˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh bon g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw uiˍ la mvuh la gaˇ ve yoˬ, paw la sha la gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui chehˇ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ haˉ maˬ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi awˬ pon miˬguiˬ chi hk'oˆ yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ hk'a na chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ, kanˉ te ve maˇ shuˍ, k'ai ve yaꞈ k'aw maˇ shuˍ, g'a ve awˬ bon kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ htawˇ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma g'a toˇ g'a yiˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a k'oˆ g'a yaw g'a maˍ g'a sheˆ ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ, nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ tawˍ kuiˬ tcuhˉ kuiˬ g'aˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon leh cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ haꞈ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ leh, teˇ nyi ma kanˉ hk'a dehꞈ te ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ lawn, hpu law shi law, yaˇ law duˬ law, kanˉ awˬ lawn, nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ haꞈ shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Chi miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yonˍ ve chaw maˇ maˇ htaꞈ beˬ leh luˬ k'ai tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ ve awˬ hawˉ lo g'a hkanˍ chehˇ ve ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ leh naˬ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ g'oˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ la leh gu na-e laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve leh, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawˬ lawˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve teˇ ceuˬ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ g'a nuˇ nyi ma hk'aw G'uiˬsha kanˇ paˆ piˇ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh yawˇ awˬ bon maˇ leh peuˬ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ leh yawˇ haꞈ shaˉ laˇ. Awˬ to awˬ te taˇ piˇ, mvuhˇ naw a miˇ tawˇ chehˇ. Mvuhˇ naw a mehˍ a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw tawˇ chehˇ. G'uiˬ ha hpehꞈ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw tawˇ chehˇ. G'uiˬ ha hpehꞈ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw tawˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yaꞈ kaꞈ paˍ kuiˬ tcuh tehꞈ, tawˇ hkawˇ jawˇ paˍ peuˬ chehˇ. Ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ, chi beuꞈ leh co co po, Hkriꞈ ngaˬ hpu jeˬ shaiˍ peuˬ, awˬ meh awˬ suhˍ piˇ peuˬ. A tuˬ ha pehˇ a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˇ a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˇ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˇ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ htaˇ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Daꞈ tuˬ maˇ te peuˬ htawˇ, yawˇ ka tiˉ htaˇ ceh peuˬ. Hkriꞈ hk'aw lo haꞈ yuˬ peuˬ, yawˇ bon co co htaiˍ hk'awꞈ, G'uiˬsha awˬ miˇ uiˍ piˇ, Haˍleˍluˍyaˍ k'a muiˬ. Jawˇmawˇ ha pehˇ a miˇ, nyi ma hk'aw baˬ laˇ chehˇ. Mvuhˇ naw ha pehˇ a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˇ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Hkriꞈ ha pehˇ ve a miˇ, ngaˬ nyi ma hk'aw toˇ chehˇ. Awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ.